الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. ونستعينه ونستهديه ونسترشده، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله، إله تفرد بألوهيته وتفرد بربوبيته وتفرد بأسمائه وصفاته، إله فرد صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. القائل في محكم تبيانه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وهو القائل سبحانه وتعالى: إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منزلين. فيها يفرق كل أمر حكيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد صلى الله عليه وسلم، القائل: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. صلى الله عليه وعلى آله ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فإن كلمة التقوى كلمة جامعة شاملة لكل معنى الخير، كلمة أوصى بها الأولون والآخرون، أوصى بها الأنبياء والمرسلون، أوصى بها الصلحاء والصالحون، وكل من يريد خيرا لأمته ولدينه إلى يوم يبعثون. In katan sambil pudjihan tartantu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahasuchi, Mahatinggi Allah, Tuhan hambuuk-buuk patut pagtagipunan iban patut sumbahun, iban in katan undang-undangan padduman niya patut ipaparinta ha lawm sin pangatayan iban pikilan, labi-labi niya di ha kinlupaan sin manga sila bangsa Muslimin. Manga palanggungan agama Islam, magnaik saksi aku iban sin kamu amuin sabunnal-bunnal tuud wayruun Tuhan patut sumbahun malaingkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban in junjungan niya Muhammad sa Nabi sallallahu alayhi wasallam. Naraak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala nagpasampay ha ummat huling zaman. Nagpasampay sin agama kahinapusan, wayruun na agama taymaun, iban wayruun na agama karitangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala buat malaingkan agama Islam. Iban in junjungan ta hi Muhammad khatam kahinapusan sin kanabihan. Wayruun na nabi dumatung magpasampay magdā sin agama buat malaingkan siya ra kuman in kahinapusan niya. Sarta' in ummat amuin kiyapasaplagan biya' na kamu iban aku. Ummat kahinapusan, wayruun na ummat dugaing dayn kātu'niyu sampay patindugun in adlaw kiyamat, kitaniyu na ini in kahinapusan. kahinapusan. Sarta' ummat miyulliya, piyagbansag sin junjungan ta Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam من بين سائر الأمم. In pahala, in amal ibadat sin manga kamu iban aku bilang ummat Muhammad sallallahu alayhi wasallam, paglipat, paglipatun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban pabiddaun dayn ha manga tutungbasan sin manga katan ummat, pabidda-biddaun kitaniyu, alhamdulillah. Manga palanggungan ha agama Islam, kaingatan sin katu' atawa kan sin kitaniyu, kalu kahinapusan na ini adlaw amuin Ramadan atawa kan adlaw Jumaat ha lawm sin bulan Ramadan. Ampa bang taniyu kitaun bihan review in hikmah bang unu na mayan kalabihan hikmah paunun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in bulan Ramadan ini. Iban bang unu na mayan in manga pahala sin manga kitaniyu mag-amal ibadat, siyalamata iban panalamata sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu, kaingatan taniyu bang biya' diin in kalaggu' niya. In ummat muslimin atawa kan ummat bihaun in kahalan nila, ha duwa na sadja kahalan ini, di' na insya Allah Subhanahu wa Ta'ala mari makatu. Awn dayn ha manga ummat, amuna in pikil nila bihan pag-akhirat nila, sarta' simaut sila pagka nagsalta' in bulan Ramadan ini, kahangga' sin amal ibadat, bang masuuk na in paghaylaya atawa kan suuk na tumaykud katu'. Dinun na kitaniyu sin bulan Ramadan in manga sila ummat category number 1 yadtu kalaggu' in karukkaan nila, masusa na sila. Sabab laung sin manga salaf, رمضان كله، العمر atawa kan عمري كله رمضان. Bang sadja laung niya manjari, hinangun na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kāku' laung niya in katan pangumulan ini bulan Ramadan na sadja. Ha supaya laung niya mausal ku بين قيام وقيء. Ha antara laung niya sin pagtindug, pagbaubu, pag-amal ibadat, iban laung niya paglulun ku laung niya, amu na in luluunan dahun ku madtu pa adlaw mahuy atawa kan pa lawm pakubulan ku. Bilang lutu', amu na in dahun ku pagdaya ha lawm sin surga' atawa kan ha lawm sin adlaw mahuy. Bang kitaun mu bihan in bulan Ramadan ini, hambuuk dayn ha manga kalaguan niya, pini' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagpaturunan sin Qur'an biya' na nasabbut taniyu yadtu. Piyagkugdan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha lawm sin Laylatul Qadr. Amuna in dum pagpalail dayn ha Lawhil Mahfuz mari pa Baytul Izzah. Piyagkugdan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha lawm sin Laylatul Qadr, ha lawm bulan Ramadan ini, bang biya' diin in kalaguan niya yaun nagdara sahaya, nagdara kasannyangan, nagdara padduman wayruun na pinakamarayaw padduman dayn sin padduman taniyu, padduman agama Islam atawa kan amu in Qur'an Al-Karim. Bang kitaun mu bihan ha pagpara sin Qur'an ini, bukun ka laung niya in Qur'an ini sahaya piyaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala mari pa babaw bumi. Bukun in Qur'an ini piyara mari kātu'niyu unu-unu in sababan niya atawa kan hawnu-hawnu sa hambuuk da. Ha supaya angkatun kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, daun kitaniyu sin Qur'an madtu amu in ha pa tampat amu in kiyaratungan niya yadtu, daun niya kitaniyu pataas. Iban lanuan sin Qur'an Al-Karim, kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in katan, amuna in di' kātu'niyu timagna' kaw dayn ha kawl iban fi'il iban katan amal ibadat ta. Piyagsali-sali sin Qur'an wayruun pagbiddaan. Sin unu-unu bangsa, maputi' man atawa kan maitum, malanjang man atawa kan mapandak, katan yan siyu-siyu basta siya tumagbit iban mamaup di ha sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun didtu in kuwan. In Qur'an yaun iyanun taniyu padduman. Laung nila terminology sin law, constitution. Meaning unu-unu in pagkhilafan sin tau subay siya mawn manghukum atawa kan maghukum pa lawm jinlupan bulak Makkah. Timagna' siya didtu. In asal-asal yaun mayta' nasabbut taniyu. In title na sumpak title taniyu sin khutbah taniyu ini, Ramadan laung niya, bulan Ramadan, bulan laung niya sin intisarat. Bulan laung niya sin victory. Bulan laung niya sin pamarinta. Bulan laung niya sin kaadilan. Yadtu mayta' taniyu yaun siyabbut. Bang kitaun mu in ayat, كتب عليكم الصيام لعلكم تتقون, in duhul niya. Maksud niya in puasa taniyu ini, duwa adlaw ra kuman pa duwa adlaw mamaid na kātu'niyu. In ha lawm sin katluan adlaw ini, ha lawm sin bulan puasa ini, yaun training taniyu. Bang biya' diin hikaparinta, iban mamarinta kātu'niyu in Qur'an Al-Karim. Amuna in piyaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha lawm sin bulan Ramadan ini. Bang kitaun mu na in ha victory ha, kutamun ta military aspect, pagbunu'. In katan bunu' victory, pinakamalaggu' na ha history, nag-happen siya iban achieve siya. Duun nagdaug piyadaug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in junjungan ta ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam ha lawm sin bulan Ramadan. Bang kitaun mu timagna' kaw ha tahun ikaduwa Hijri. Ha waktu nagbunu' in junjungan ta ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam iban manga sila satru'. Duun na muna in bangsa Quraysh, didtu sila nagbunu' ha lawm sin bulan Ramadan, amuna in ikaduwa Ghazwatu Badrin Kubra. Kaingatan niyu bang biya' diin taud-taud sin manga Muslim that time, laung sin manga pag-umbatan. In kuntara nila sumuk 1000. In sila layaw, laung nila kunu' takdilan 100 da sila iban kayman takriban. Kawaw in kamiskin nila, misan in puddan nila, butangan pa bihan tagmay. In puddan nila, laung sin manga Yakan, ibu sin kebang laung niya. Bukun na min dagbus sin puddan, meaning pinakalawis na sanjata ha jaman yaun, piyadaug sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha lawm sin bulan Ramadan. Kaingatan niyu unu in kahalan sin magbunu'. Unu in kahalan situation magbunu' kaw ha lawm desert. Magbunu' kaw ha lawm barat suga. Magbunu' kaw mag-asal dugu' ha lawm sin manga kasigpitan ini, piyaratung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in daraugan nila di ha lawm sin bulan Ramadan, pagka lawm taniyu in bulan Ramadan, bulan pagpatindugan sin agama. Bulan pagdaraugan, bulan kamahardikaan, victory. Ikaduwa niya pinakamabugat na isab. Ha jaman yaun ha tahun 9 Hijri. Ha waktu in junjungan ta ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam nagfatah Makkah atawa kan hiyukab niya na in hula' Makkah tiyawa'. Sarta' piyaig niya na didtu in manga idolism, manga barhala iban dugaing agama, piyatindug niya siyudsi magbalik in hula' Makkah yaun, piyabalik niya in agama tawhid, damikkiyan nag-happen yaun, nagpaawn in bunu' yaun ha kawaan Ramadan, ugdanan bulan 9. Kaingatan niyu in sundalu sin Muhammad sallallahu alayhi wasallam that time. Miyagad kaniya in sahabat niya sundalu niya 10,000. Yaun in pinakamakusug sundalu ha jaman niya. Ha waktu in Muhammad sallallahu alayhi wasallam, gimiig bihan pa lawm hula' Makkah, diya niya in agama magbalik. Kaingatan niyu, bang hisiyu in manga diyahan niya atawa kan kuntara in naraug niya yadtu, amura in bakas namunu' kaniya nakauna. Sumagawa' ha bulan Ramadan, iyukab da isab sin junjungan ta ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sarta' piyatindug in pamarinta agama Islam ha lawm sin hula' Makkah, ha tahun 9. Ha tahun da isab 8 in Ghazwat Fath Makkah, ha tahun 9, imatag da isab in junjungan ta ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam iban pinakakusug na sundalu ha jaman yaun, amuna in Roman Empire. Roman Empire bang kadungugan niyu, miyanan da sampay ha lawm sin Qur'an Al-Karim. Bang biya' diin in kusug niya pinaka-develop na, atawa kan pinaka-high-tech na, bang manga katu' modern. Sundalu ha jaman nila amuna in Roman Empire. Pinakamakusug na hangtunga' sin European ini sila in mamarinta. Sumagawa' ha waktu sila magkutubang, timugdan da isab ha lawm sin bulan Ramadan, bang biya' diin namidpid iban miyuga' in Roman Empire ha manga sundalu Muslimin. Tiyatawag mu biya' ini history, naukat da isab in Spain iban Portugal, ha tahun da isab 361 Hijri, tahun 361 Hijri. Iyukat hi Tariq ibn Ziyad in European, sampay sumampay in boundary sin Islam, pa hula' sin Paris bihaun. Bang kitaun mu in silsila yaun katan naghapit ha bulan Ramadan. Iban bang pa, kulikun ta bihan in bulan Ramadan ini, bulan paghinangan hinang mabuga'. So, kita' kaw in situation bihaun. In manga nakauna in bulan Ramadan, bulan pagkiharan, bulan pag-ukaban hula', subay katu'taniyu. Di' pa misan tabiya', ibu-ibu tabiya'. Di' pa misan makaabut duhul laung mu, tabiya' da kuman kaniyu tsinelas kiyasugahan. Nanglulukan in tau tambay manga sahabat yadtu, way sila limabay bihadtu. Mayta' bang in sahabat bulan pagbunuan nila. Pagka katu' tabiya' da kuman di' ta kasamalan, di' ta kasannalan puasa. Magreklamo pa in tau bang bihan parat suga mamuasa, di' mu pa mara magbichara. Di' mu mara magsambahayang. Di' katiyu-tiyuan laung nila. Maluhay mag-ama. Mayta' sa in manga sahabat yaun, laung niya in bulan Ramadan, bulan laung niya intisarat. Bulan pagkilihan, bulan pagbubunu' iban hinang in katan mabugat ini, hinang nila ha lawm sin bulan Ramadan. Mayta' isab in katu' mahinang tabiya' da kuman ibu-ibu tabiya', in bulan Ramadan, bulan laway, bulan pagtugan maghabaan sadja kita tabiya' da kuman sin laway, wayruun namin pagtahajjud, wayruun pagsambahayang, wayruun pagkatan. Manga palanggungan ha agama Islam, pinakamalaggu' na achievement, pinakamalaggu' na amuin pangadjian, pangaddatan, mahasil sin hambuuk mu'min ha lawm sin bulan Ramadan ini, bang ma-develop niya muna-muna maparinta niya in Qur'an ha lawm sin pangatayan niya iban pikilan niya. Mapinda kitaniyu dayn ha kahalan pa kahalan. Mapinda in pamichara-michara taniyu dayn ha kahalan pa kahalan. Mapinda in muamalat taniyu dayn ha kahalan pa kahalan. Manjari kaw biya' laung niya new Muslim, Muslim ba'gu. Bukun amuin Muslim ha ngan sadja. Sa' kaingatan mu tuud in real Muslim basta siya ha hinang. Hangkan mismu teams nila ha International Islamic Da'wah. Khairun laung niya da'watul af'al. Bang kaw laung niya mangin da'wah, mangabi-ngabi, manawag-tawag pa unu-unu parkala', ipakita' mu muna-muna duun ha baran mu bang unu idea, bang unu in pikilan, atawa kan pangaddatan amuin panawag-tawagan mu ha tau yan. Mas laung niya, kusug in effectivity niya, kusug in bakas niya, bang kaw anggawtaan sin tau muna-muna, unu-unu in panawagan niya yadtu, unu-unu panawag-tawagan niya yaun, pagda'wahan niya dayn sin bicharahun niya, usli niya hinangun. In pangadjian ha lawm bulan Ramadan ini, manga biya' tu sadtu. Magiyan kaw Muslim yan, alhamdulillah, piyusahan mu. Magiyan kaw magkabunga pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yan kaw nagtitindug, naghinang amal ibadat ha lawm sin bulan Ramadan. Nagiyan kaw in agama Islam, in Tuhan ku, Tuhan ku, agarun ku in katan, undang-undangan, paddungan iban katan piyawajib kaniya yaun, damikkiyan magad kaw kaniya sabab way kaw naghinang bang kaw didtu ha bay mu isa-isa, minum kaw tubig baga wayruun da, makakita' kaw kan makaatud kaymu. Wayruun kaw nakahinang isa-isa mu ha lawm sin lupaan nakataw kan ha lawm, ha, kahatian yaun, minum kaw tubig baga wayruun na makakita' kaymu, pagka kaingatan mu. Didtu tiyanum sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha lawm sin bulan Ramadan ini, amuna in commitment, bilang pagkatau, dignity, amuna in pagkatau mu. Biya' da kaw sa kaula-ula, magiyan kaya ku in katan pangdakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban kaya ku pupuun pintuun in ginhawa napsu ku dayn ha katan langgal sara', amuna in kahukawan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga palanggungan ha agama Islam. Bang kitaun taniyu magbalik sadja kitaniyu pa history. Balikun taniyu sadja unu in pangaddatan sin Muhammad ha lawm bulan Ramadan, ha waktu siya ha lawm kusug. Laung niya ha kawaan Ramadan. Ha Ramadan pitsa atawa kan tahun ikawalu sin Hijri. Dimatung in junjungan ta Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam pa lawm hula' Makkah iban sundalu niya 10,000. Unu in diyatungan niya, piyatindug niya in agama ha lawm hula' Makkah. Iban in diyatungan niya yaun tau namunu' kaniya. Piyaguwa' siya dayn ha hula' niya, dimatung siya didtu, giyantian niya in agama yaun iban agama Islam. Kita' kamu in kakahinang niya. Ha waktu niya siya simud, sarta' nangtaun na nakasunda in sundalu niya 10,000 muslimin dayn ha manga sahabat. Unu in agi niya ha manga Quraysh, ha manga sila kuffar didtu ha hula' Makkah yadtu, أتدرون أني فاعل بكم. Unu laung niya in kaingatan niyu? Unu laung niya in pangatud niyu? Unu in kabayaan niyu laung niya hinangun ku kaniyu? Meaning bang kaw mangdaug, in tau yaun yaun muna, surrender na kaymu, unu-unuhun mu siya, sumbayuun mu, bukun sumbayuun mu, ikaw na in magbaya'-baya'. Sumagawa', ngan sadja sin junjungan taniyu Muhammad rahmat siya. Ngan sin agama taniyu Islam siya. Ngan sin agama taniyu parkala' in manghaw niya ha lawm sin api narka' jahannam iban katan amuna in kalaungan sin akida iban kalaungan sin maksiyat. Way nag-order in junjungan taniyu Muhammad laung niya uturan niyu sila katan. Way nag-iyan in junjungan taniyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lubuhun mu in katan mu ha lawm kabaybayan yan atawa kan katan amu in pagdaya sin manga Quraysh yan pagka kafir da sila. Pagka in hanap sin agama Islam bukun patayun mu in tau. Bukun sumbayuun mu in tau. In hanap sin agama Islam, hawnan mu in agama yaun dayn ha api narka' jahannam madtu pa surga' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawnan mu dayn ha kasigpitan sin dunya, dayn ha kasigpitan sin pagsirik, dayn ha katigidluman sin katan kaulawungan, hawnan mu yaun pa kalkiluagan, kasawahan sin agama taniyu agama Islam. Yadtu in purpose sin agama. Mayta' kitaniyu magjihad, dumihil kaw kasannyangan ha lawm sin hula', mayta' kaw magda'wa sabab mabaya' kaw humaun iban tumabang ha manga kataymanghuran mu, ha lawm sin amuna in kalaungan yaun, maksiyat, katigidluman yaun, dahun mu sila ha katiluagan sin agama, agama Islam. Biya' na kaagihan way siya nag-order mag-utud ku. Sabab laung niya in agama Islam biya' sa kaula-ula doktor. Aturun niya in pasyente niya. In agama taniyu doktor, in katan kitaniyu pasyente niya. Kitaun niya bang hawnu didtu in kalagihan operahan. Operahan niya sa' di' niya patay, operahan niya ba siya mabuhi'. Bang kitaun mu na niya sin Nabi Muhammad, amu in manjari patayun, taud sin ulama yadtu, pila ra sila. Ubus wayruun pa bang madtu kan Muhammad, mangayu' kamaapan, maapun. Misan nakapag-iyan na laung niya bang masaggaw niyu in tau ini, patayan niyu, wayruun dayaun nahinang niya. Wayruun naasal misan hangkatu dugu' ha waktu siya sumud pa lawm hula' Makkah yaun. Kita' kaw in kahalan sin pagjihad nakauna, iban kahalan sin manga katauran muslimin. Luba' na biya' yan di' magpamahalaya, magpasablab sin kasambuhan ha da'wa nila, luba' na di' makadihil sakit tabiya' da kuman ha katauran sin manga katauran nila, manga sila bangsa muslimin. Balikan ta in kawl niya, ماذا, unu laung niya in pangatud niyu hinangun ku kaniyu? Laung nila in sambung nila, kaingatan nila in agama Islam agama rahmat. Kaingatan nila in agama Islam bukun agama dugu' in iyapas. Kaingatan nila in agama Islam agama kasannyangan. Bang kaw mangayu' maap pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' magtawbat iban sumud kaw pa lawm agama yan, kaingatan nila, laung nila, أخ كريم وابن أخ كريم. Taymanghud laung niya mulia iban anak sin taymanghud. Di' mahinang niya laung niya, di' mu mahinang kamu. Biya' hinang sin katan laung niya manga jawlaka atawa kan king, kasultan-sultanan mangdaug ha lawm sin unu-unu na ginlupaan laung niya ha jaman namu' ini. In pangasubu ini, in junjungan ta Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yadtu in pangaddatan niya ha lawm sin bulan Ramadan. Mayta' di' manjari taniyu kawaun in kusug niya tau yaun, wala' da niya nahinang ha manga kawman niya. Mayta' isab bihaun? Bang kawaun taniyu sadja in pagmaap niya, pagayari na kitaniyu sung mag-Hari Raya in maksud yaun. Kawaun taniyu sadja pangandatan sin at-tasamuh. Biya' in kapamaap sin junjungan taniyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ha manga tau niya ha Quraysh yaun, bang marayaw isab hinangun taniyu na sadja, pagayari na in Hari Raya, masuuk na takbiran yan, masuuk na kitaniyu mag-Hari Raya, implemenun taniyu dayn ha pangadjian katan ha lawm sin bulan Ramadan yaun, kawaun mu sadja, amuna in pagmaap niya, dayn ha taymanghud taniyu hambuuk masjid na atawa kan lungan atawa kan kawman. Mataud-taud dayn kātu'niyu bihaun tabiya' da kuman, wayruun pagbiddaan Ramadan iban bukun Ramadan. Simu da in pangandatan niya. Daun mu biya' da kunu' magmaap niya, di' pa maubus in bichara ta. Parmanan na 200. Katan na ini, laung nila daawa na ka, atawa kan laung nila baligya, hinangun nila, wayruun na di' da kitaniyu angkatun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila in pangandatan sin junjungan taniyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di' taniyu ma-implement kabaunggugan. Sabab pagmaap niya, biya' kawaun mu dayn ha pangandatan sin Nabi implemenun mu. Tanumun mu ha lawm sin pangatayan, tanumun mu ha lawm sin kawl iban fi'il pangandatan ta yaun. Ampa mawn implemenun mu, hinangun mu ha number one jiran mu. Meaning, kapitbahay laung nila. Ampa implemenun mu yan ha society mu. Ampa implemenun mu ha ahli mu. Ampa implemenun mu ha katan tau. Bukun amu in pinakamalingkat na ha Ramadan, manakbir kitaniyu sin takbiratul Eid, awn na hinang taniyu pangadjian, masampay in pagmaap niya ha lawm sin kawman taniyu. Bukun kaya in marayaw. Atawa kan, pagpuas sadja, "Assalamualaikum, waalaikumsalam," in karungugan taniyu halaman sin masjid taniyu, kakitaan taniyu halaman sin masjid taniyu, tau nagbuyukut, nagsusuntuk, nagbibinasa. Pag-Hari Rayahan yaun, taymanghud niya tabiya' da kuman ibu-ibu hangka tabiya'. Atawa kan awn makakita' na kaw duun na asal tubu, bang amu in piyag-Hari Rayahan taniyu taymanghud taniyu. Hawnu na in agama Islam? Laung sin junjungan taniyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ألا أنبئكم, di' kamu kaw laung niya mabaya'. Baytaan ku laung niya hinduan ku, بما يشرف الله به العباد. Bang unu laung niya parkala' muliyaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala laung niya in ipun niya. Iban laung niya di' kamu mabaya' baytaan ku. بما يرفع به الدرجات. Angkatun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna in darajat sin hambuuk pa hambuuk kātu'niyu. Laung nila, "بلى يا رسول الله." Mabaya' kami laung niya, "Ya Rasulullah, baytaan mu kami bang unu in hikarayaw kan manga parkala' yan." Kaysa niya laung niya, أن تصل من, atawa أن تحلم على من جهلت. Subay laung niya usalun mu in tau di' makaingat kaymu, di' makakila kaymu, usalun mu laung niya in wisdom. Bukun in tau di' kaw kakilahan pag-amaan mu, pagka way kaw siyala. In tau di' kakilahan, kay di' kan in chinalas mu, suntukun mu, pabinasahun. Tabiya' da kuman pasagan dugu'. Yadtu in pangaddatan ini sabab kaw mabaya'. Angkatun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makawa' taniyu pangadjian, salatu-latu pangadjian. Ha lawm sin bulan Ramadan ini, di' kaysa niya أن تحلم, subay usalun in pagka-wisdom. Pagkahanunut ha katan parkala'. Bukun bihan bang kaw sumalam wala' nasalam mag-ama. Bukun bihan wala' kaw na-acknowledge mag-ama. Way bihan kakilahan mag-ama na sadja katan. Bukun kitaniyu ummat mag-ama. Ummat kitaniyu tau makusug magmaap niya api ha labi luba' niya yari na kitaniyu ha lawm bulan Ramadan. Atawa kan sung na takbiran taniyu in bulan Ramadan. Ikaduwa laung sin junjungan taniyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وتعطي من حرمك. Katan in kuwan yaun, sibu' da dihilan kaw iban di'. Salamun kaw iban di'. Subay kaw laung niya always positive, laung sin junjungan taniyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ini katu' niya laung niya, bat kitaniyu di' maghaba, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Ini katu' niya, وتعفو عمن ظلمك, misan kaw laung niya naanyaya, misan kaw laung niya sambatan na zalim na, subay laung niya pa unahun mu in pagmaap niya. Kaingatan niyu, أكد السنة الشريفة. Iya in pagmaap niya hati niya, part na siya sin agama Islam. خذ العفو. Subay laung niya in katan pangadlatan mu, paunahun mu in pagmaap niya. Kaingatan niyu in agama taniyu ini, in tau da ayat-ayat sin Qur'an di' taniyu pa ma-implement. In tau da ayat sin Qur'an 6200 iban 80 ayat da. Kaingatan niyu, one third sin 6000. Maksud niya, labi 2100 pataas-taas, katan yaun pangaddatan in didtu yaun. Sabab in tau tabiya' da kuman minsan mabuntul in pag-amal ibadat niya, bang in pangaddatan niya tabiya' da kuman, kaya siya didtu, bukun marayaw, bukun mabuntul, bukun da mabuntul in pag-agama niya. Minsan in muamalat sin tau dalam kasyariat niya, sara' niya magad. Bang di' da siya ma-cover sin pangaddatan, di' da isab siya mabuntul. Hangkan kitaun mu, bang kaw di' hawla, tapi dalam in Christian mabuntul dayn sin manga Muslimin. Mayta' laung niya in manga Christian puti asi. Mayta' laung niya Christian hinangun ta in sampul. Pagka in agama sin Christian kasabunnalan niya, 70 pa 90% akhlak sadja in pangaddatan niya yan. Sakali katu'taniyu in agama taniyu, tu category in agama taniyu, nabungkul, nakumpul didtu in agama. Number one, akida. Pagka misan biya' diin dayaw pangaddatan mu, bang in akida wala' timugdan, wala' imamu, automatic wayruun lagi' niya. Ikaduwa niya laung niya sharia. Law, undang-undangan, paddungan, kasara'-saraan. Misan-misan biya' diin kabuntul sin akida mu, bang wayruun sara' agarun mu, di' da isab buntul unu-unu. Hangkan na katan yan ha lawm sin hula', pagpangadjian sin manga lawyer, pag-iskulan sin manga judge, pinaka-importante na laung niya, ha unu-unu pamarinta, ha unu-unu sara', ha unu-unu office admin, administrative unu office na niya, in kalagihan subay awn sara' agarun. Sara' agarun sin katan, pag-ittipakan sin katan, pagka yadtu in makabuntul sin kawman, in akida iban sara' yaun, putus in siya sin pangaddatan amuna in akhlak Islamic morals. Wayruun ha lawm agama bihaun mag-agad in duwa yaun. Iban tumtumun niyu in pangaddatan sin agama Islam, one third sin agama. Bang bahagiun taniyu tu in bahagi ikatu yaun pangaddatan siya katan. Sumagawa' tinuib ra kuman tabiya', in pangaddatan sin agama Islam, laung sin manga sila Western, biya' Zen, Lidong, Kadinga German, in laung in pangaddatan sin Islam. Sara' sin agama Islam, agama sin Islam in naka-implement, nakabaugbug kaniya laung niya bukun manga Muslimin. Kalawagan taniyu in pangaddatan Muslim, bukun ha hula' Muslim. Kalawagan taniyu in sara' Islam awn time, ha, sara' dugaing. Biya' manga Islamic bank ini, awn siya implement, yadtu ha London. Yadtu siya implement hinang sin Islamic bank ha Paris. Awn Islamic bank ha Paris, kamu hula' Muslim, wayruun siya. Hangkan balikan taniyu, in sunnah al-karim, ha, sunnat sin junjungan Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tiyakid niya tuud in pagpangaddatan ini. Last na, laung hi Imam Ad-Dailami, laung sin Nabi taniyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, misan in kawanan hadis hasan. أيعجز أحدكم. Unu laung niya di' kagausan niyu laung niya manga sahabat ku. Maksud niya di' ka laung niya kagausan niyu manga ummat ku laung niya. أن يكون مثل أحدكم laung niya مثل أبي ضمضم. Awn tau niya hi Abi Damdam. Ngan alias yadtu. Niya sin Muhammad di' kamu laung niya mabaya' laung niya hi Abu Damdam yadtu laung niya. Laung niya mayta' laung niya unu laung niya hi Abu Damdam. Laung niya كان إذا أصبح. Bang laung niya dumatung na laung niya. Subu-subu bihan gimuwa' na in suga. Timagna' na in laung niya manga bata'. Morning niya, unu laung niya, dumuwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung niya, اللهم إني, O kaw laung niya Tuhan ku, pagwahab ku, paghadiya ku laung niya kaymu, in nafsi in ginhawa laung niya baran ku ini, panghadiya ku na kaymu ya Allah. Iban laung niya وعرضي, laung sin manga iyakan kamaruan ku, dignity, pagkatau ku laung niya, ipanghadiya ku na laung niya kaymu. Baya'-baya' mu na laung niya unu-unu in hinangun mu ha baran ku ini, iban hinangun mu laung niya ha kamaruan ku ini. فكان laung sin junjungan taniyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, لا يشتم من شتمه. Di' siya biya' mamuhinga ha tau namuhinga kaniya. Di' siya mamaus-us misan unu in bissarahun kaniya. In bissara niya, "Assalamu alaykum." Misan unu in bissarahun kaniya, di' mamaus. Misan mauluhun mu siya. Kaduwa niya laung niya, لا يظلم من ظلمه. Di' laung niya manganiaya in nanganiaya kaniya yadtu. Misan pauluhun siya. من ضربه. Di' siya laung niya mamaus misan siya pugpugun, misan siya laung niya lumakun, misan siya laung niya jakun, misan siya laung niya unun, di' laung niya mamaus hi Abi Damdam. Mahinang in hambuuk tau yaun, tū da parkala' in hinang niya. Kaysa niya di' siya mamaus, bang awn bichara kaniya mangi', bichara laug lama, di' niya mausul. Kaduwa niya, di' siya manganiaya ha tau nanganiaya kaniya. Ikatū niya, di' siya mamaus maglubak na kataw-taw manuntuk ha tau nakasuntuk kaniya. Yan in pinakamataas na tuud pa adlaw kiyamat, siyamput-samput sin junjungan ta Nabi Muhammad. Iban basahun sin katan manga Muslimin tau nagbabasa in ngan niya pa adlaw kiyamat. Mayta' niya tuud yan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha sabab pangaddatan da sin al-'afwu, ha? Atawa kan pagmaap niya. So, mayta' yaun natapit na in manga yaun yaun al-'afwu, pagka sung na kita insya Allah Subhanahu wa Ta'ala maghaylaya. Adlaw laung niya pagmaap niya man, sana in haylaya taniyu, maap sambatan nila, maap salama-lama na. Bang magmaap, magmaap tuud, bang magparayaw pangatayan, magparayaw pangatayan tuud, pagka laung niya in manga Muslimin, wayruun lagi sin Ramadan taniyu, bang adlaw-adlaw kaw nasihatan sin manga guru, nasihatan kita ni sin manga kaimaman, pagmaap niya kamu, ha, in bulan ini bulan puti', bulan pagmaap-maapan, pag sakali yaun nagpuasa, dagwa' na in puasahan ta, puasahan ta kuman sin uhaw iban hapdi', wayruun makawa' ta niya manga akhlak niya, pangaddatan sin manga agama Islam, iban hikmah sin manga amuna in bulan Ramadan. Manga palanggungan agama Islam, alhamdulillah. Yari na kitaniyu nagkhatam sin kahinapusan Jumaat taniyu. Iban pagsukulan taniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitaniyu in nasulat sin Allah amun namuasahan sin puasa limabay, amun puasa ini. Mataud dayn ha manga Muslimin, puasa limabay yaun nakahadir, bihaun way na sila. Sa' kamu pa in masi-masi pini' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha rahmat iban ulug niya kitaniyu in giyanapan sin Allah Ta'ala pamumulan, bat kitaniyu maka-take advantage atawa kan makakawa' bihan salamatan sin Ramadan ini, bat awn da mayan ikaganap taniyu insya Allah Subhanahu wa Ta'ala manga amal ibadat amun ganta' taniyu daun pa lawm bulan taniyu. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين، استغفروا الله إنه هو التواب الرحيم. الحمد لله كما أمر وشكره هو الذي وعد المزيد لمن شكر. الحمد لله حمدا لا ريب، وأشهد أن لا إله إلا الله إله أقرب إلينا من حبل الوريد. وأشهد أن محمدا سيد الأحرار والعبيد. عباد الله، اتقوا الله فعن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. واعلموا أن الله صلى على نبيكم كريما ولم يزل قائلا تشريفا لقدر النبي وتعظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم بلطفك فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، ووسع على عبادك المقلين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا فيما بقي من شهر رمضان، وأعنا فيه على الصيام والقيام وغض البصر وحفظ اللسان يا رحمن يا رحيم. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا.